Най, на, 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 най, на, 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 най. Апай, мынау сізге аяқ киіміңізді ұмытып кеттіңіз. Үйге барған соң аяғыңыз жақсылап жуып алыңыз. Капель шамал кірлеу. Келіңіз құда, жүрсін құда, биі қандай ерекше. Бар ма, тоу шіркін мына шалдың әдемісін ай деп қызығын болтқан тәтелер бар ма? Міне келді, Ботагөз апамның сестренкасы, двукратный чемпион адам рудан. Апа, есіміңіз? Толқын. Толқын апа, ал кеттік поддержка қол соғай. Толқын про деп жүрсе. Зандаватыр, зандаватыр. Құда келіңіз, құда маладес, көгем маладес. Ал енді бір кіші шықсын апалардан, келіңіздерші бар ма? Нағашылар, ағайын, жегжаттар, женгелер, апалар, көршілер, коллектив. Зәуре, па, зәуре, зәуре, тәте шықсаңызшы. Келіңіз, о, сәлематсыз ба. Қандай күшті есім деймін да, есіміңіз кім тәте? Зәуреш. Күшті? Менің енемнің есімі де Зәуреш. Жаным гелет. Духа прилетает в душу. Городская жизнь, вокруг одни заборы. А я родился там, где одни просторы. Заведу мотор, опущу рессоры. Чем выше горы, тем ниже приоры. Лада седан, баклажан. Лада седан, баклажан. Эти длинные ресницы, черные глаза, красотой своей сгубили пацана. Сходим на свидание в лучший ресторан. Прокачу на ладе седан. Ты послушай меня, милый, придержи коня. И спроси у братья, подпустят ты меня. Я тогда надену платье, цвета баклажан. Сяду к тебе в ладе седан. Құда қой, бұл кісі құда, бұл кісіге үлкенін берейік. Құда міне кейіңіз. Как раз, рахмет, отыра беріңіз. Келіңіз, Зәуреш апам маладес. Ал, Зәуреш апаммен билейтін, 70-тен асқан, қорғалжынның тумасы, Сәуленің күйеуін шақырғын кеп тұр. Келіңіз аға, қорғалжын намысты қолдан бермеген көкі. Әке келіңіз, папа! Вау! Жаным, бабам, сол. Арнай, просто сізді шақырған себебім көгі мына бірінші орынға 20 мың теңге беріп атыр. Ақыры өзіміздің қорғалжындыға берейін дегенім ғой. Ал кеттік! Сіз қай жақтан, Зәуреш апай? Вы откуда? Аршала! Қорғалжын против Аршала! Сәуле апа! Апа! Апа, шалыңа е бол! Көке, отыра беріңіз! Көке, подарқыңыз беріп қойдым! Рахмет, Көке, келіңіз! Зәуреш апа, келіңіз! Ал енді жастар жағынан мінекей ағаларым отыр! Кім? Келіңіз, аға! Той сіздердікі! Қуаныш сіздердікі! Ортаға шық тойым! О, Есен ағам келсінші! Есен ағам шықсын.
Бейді бұл кісі бір кісі билейді. Ал, ал көрейік, кім мақты екен? Билейміз, жарысамыз, жер музыка! Ал кет, езіге давай! Опа, зәуре жама! Шымкетті қыздары сын. Ал мекі болса өші, тин. Болды, мә, апа. Ал кетті! Мәс саған не деген фигура мұнал? Қыздармен жеке зүбі, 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 чимми, чимми, қаншама жылып құтсыдағы. Тыңдағың келеді бәрі-бәрі. Кек-кек керек өзге бейдәз. Бет-бет білеме тұрғаның нез. Дет-дет-денеңді қозға дез. I am a disco dance. Қанша жыл. Рахмет, апама жезем сай болды ғой. Апа, сіз айтыңызшы, кетпеңіз, кетпеңіз, келіңіз, тұрыңыз. Екеуінің қайсысы мықты? Ана Ғалия. Кім? Ғалия мықты. Ғалия мықты. Апа, сізше қайсысы мықты? А, скор, етпейсіз ғой да? Апа, қайсысы? Ана, екеуі. Екеуі де мықты. Ау. Қызымыз мықты болды. Қыз, құдалардан сұрайын. Құдаша, айтыңызшы, жігіт мықты ма? Қайда кетіп қалды екеуі? Тұрсаңдаршы. Тәте келсеңіз ортаға. Екеу, ау, сіздерге қыз ұнады ма? Ау, ау. Повторить еще. Аха, нечай оқ болды. Құдай жандарым, балалар, арғыры тұра қойындар. Қазір сіздерді біз басып кетсек, папаларың біз басып кетеді сосын. Бісміллә. Ал кеттік, поптарым, көреміз кім мықты екен. Таңға бірдей болсын. Ал, есенді майтаке. Қол соғай! Шоу! Күйеуіңе звонда. Рахмет. Бүкіл адам дәретін бұзды ғой. Ау! Жо-жоқ, келіңіз, келіңіз, тәте, келіңіз. Нежеде бір ағаларым отыр, бір осы ағаларым біреу шықсын. Көкө, сіз аға. Бірат, кесеңіз жөзіңіз. Той сіздерді көгой, жастарды күт той. Ал, көрек. Самат, неге Артемға звонда бір 20 жігіт аренда қалып беш қайтабы 5000 теңгеден төліп. Жігіт тазып отыр ғой. Ал, есіміңіз? Марат. Мәке, кім боқ білесіз? Мен достарым. Достары? Ал, достар, Самат досыңыз үшін дәкенса тұрасыз ба? Конечно. Самат үшін дәкенса білейсіз ба? Білейміз. Болды, кеттік ал, жіберім ұзыңа. Ал, кеттік. Бірекі. Болсаңа, шапана құрай. Апай. Бандишка. Айғай шу. Айғай шу. Вау. Қарадан күйеу қарап отыр, күйеу қарап отыр. Жаң, жігіттерден бар ма тағы да? Азекем қайда, Азамат бұратан қайда? Азамат бұратан қайда? Кесеңіш көкем ау. Көке, келіңіздер, той сіздердікі. Аға, келіңіз, келіңіз, Азамат аға. Жезде бок біледеген, ал кеттік. Бірінші орынға приз, гран-при, арнайы ботагөз анамның өзі тихын одамдан сатып алған шаш кептіретін фен. Маэстро, да, жвера! Бонито, папито, ми алма, ти ама. Папито, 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 даме, даме, даме ту алма. Опа! Бонито, папито, ми алма, ти ама. Папито, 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 даме, даме, даме ту алма. Ah.
жездем қара жоға билеп жүр кәдімгідей. Сізге. Асеке келіңіз, кетпеңіз. Ал енді последний бір адам шықсын. 18 жастан 61 жасқа дейін әйел кісілерден кім шығады? Кім бар? Билейтін. Жанараның абысыным. Жанараның абысына. Сонда үшеу болып тұр ғой да, үш. А, бәсе бөлек деп айтсаңызшы. Ал кеттік көке. Ал кеттік. Аспан қарап білесіз ғой көке. Ал маэстро бізге. Когда твои прически все мечтают, когда грузит все станции, когда и волосы твои летают, как на обложке глянце, когда твои прически все мечтают, когда грузит все станции, когда и волосы твои летают, как на обложке глянце. Дәл осында кезде есен шығу керек қой, айтшы есен. Шыдай алмай отырсың ғой. Ременді бір рет ағытып жібердің ғой. Кеш есен, тағы бір көш. Көрш, көрш, құдай ау, арман, арманды кетпеш. Ұйықтай алмайсың, көрш. Да, андай бір дұрыстан музыка қойын да, екеуің әшемей жабыс бір-біріңе. Ал кет, Азамат, дайындал! Жіберші! Есен, Рашина! Есен, сок-сок, с лимоном. Азекем, қайда, азекем, жаным, азекем, ұш дайындал жа, әшкен шешіп кәдің бідей. Ал, келіңіз, костюмін шешіңіз. Ал, каз-каз, қайсы? Нағысы ма? Та, көрек, көрек, бі нағысы бір шықсын, азеке өзің бір көріп аш. Келіңіз, аға, сізді өз шағырып адыр. Ал, келіңіз, сіздің есіміңіз Азамат қойды, қош келіп аса. Ал, билек, жарысайық, полторашка против, 0-5. Ал, Азеке, давай, Азамат, Рашина. Жібер, жібер, шапала қайда, поддержка. Айлай, шоу. Опа, мәсіға. Братан, братан, рахмет. Болды, Рашида, тұра бір, кел.